Mingla Babia. Diniano Maro Nameji needed. Go share lease to the day of your Hadane. Go share lease of your Hadane. Nyain Chan Aung so that you got. Pindong Sajo. Nepata be to Biora the Kesa. Usheliga Champion Kesa Biorane. To get Pima, Nyain Chan being a Biora Janobora Mono. You know, Shimbia like. No, now the Kuga. Vale, I do. Nyain Chan Aung got to a downboard the Tadiga. Mapumpo, no? It might be Biango, Akunia, Pino Sajo Kisa, no? I guess I'm not good. Leap your genova. Okay. A good Patama Uzo, Kushedi, Gora in Laton Gilaya. To Japan Kisa, Papio Nesradi. No? I throw you links in the legend, be like the discretion of the like. You know, a diga yaching a point love a print full story or from not on Jibo, no? Not be like. And I will pray that the house here and cannot do it. To take her, Shelly. Okay, I don't know. American. Dagu a chain only, smoothly pit out, Dioga. Sound you need a chain ma. American Annie Pio. Smartly like pure. Tella. David. American, yes. A good ASEAN Tere, Battery, Yateri body. But call a chain only Dioga Luce. A deal Josie Wally Simia. A true deal Josie Waba, Mano. That you never pure like never do, Japan. Pama Nangama Jancha looked at it, see why Shikuchi. Shiku. Any Shikuma, Yama Sitaga Chakuba. Nakuemaba. Get a Tiza Muichi Kisa, Alunga, Japan investment chipper. Ain't Chani. Shao Webu say no, a Gonglunga, Japan. Yamabima. Never do. Kanyaru Pioni, Evi Gane. A cha, Sabu Saya. Myanmar Nanga, 10 Twin Aluma, Japan. Hey, Camaro, Pamata Nanga Loma, she did Sample Zo, Jenny Muna Mua, Japan. Na, Muyas Ewa Aluma, Japan. Chop, online Lele Mu, change out way down Jim, May Pau Jim. You know, Muyas Ewa, Golonga, Japan. You know, be it a YouTube be that. We see what we got drug law there, so John Pura move to be as I did the data of US I wanted shit out of replace or actually be get a YouTube. No, I be a YouTube. I can now this question might be send my to watch videos. Nya about the Pura about the Dira about it. Never. Japan. Edamaro, you must sit on a bow. Ain't me my body. We see on my body. If you are Yamuji, when I Nanga, we see what they more body like it. Genoti. The next sham, the Japan is original Fabio. Chenoma, Patiga and Chelady, she there. The next sham. John Dow, Joe Bibi. She's in a year to a single part. The next sham. General Japan, you need you much long hardy. Need you have a Ruby Arali. General Joget, your Yige, General Gina Gate, your Tadishi. Dark money, dark money. General dark money out, Mari Lupoli. Dark money up, money like General Boma. Bazo, a ball and a ball. Chogushua, Konaku. Nightclane, Namaji Sat outside Alo, Japan, Nambashi. Hotel, motel, these are also a low landing. Japan, Camaro, India, Dane, a data town pita, Japan, Camaro Gone, General Bureau. A cool Camaro saying better than that.
ဖင်အောက်ထဲထည့်ပြီးတော့ခင်ဗျားတို့စီးလို့လည်းမရကောင်းပေါ်တင်ထားရင်လည်းနတ်ပြည်မရောက်ပဲနဲ့ခင်ဗျားတို့ဘာသာခင်ဗျားတို့စောက်ယောဂထပြီးတော့ခင်ဗျားတို့ဗမာပြည်ရဲ့လူမှုချမ်းသာအကျိုးစီးပွားကိုအဲ့ဒီခုနကလူလိမ်နေယူသွားတာကိုလက်ခံနေတာကလည်းခင်ဗျားတို့ကိစ္စဥမာဦးကျော်ကဆေးဝါးထုတ်ကင်ဆာလုံးဝပျောက်ရတွေးတိုးမရှိတော့ဘူးစီးကြိုကင်းရအဲ့လိုတော့ခင်ဗျားတို့ကအသေးတန်ဝယ်ယူပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့မျိုးဆက်တွေကိုပိုကျမ်းမအောင်လုပ်ပေးတဲ့အကောင့်တကောင်းမှမရှိဘူးဗမာပြည်မင်းသမီးမင်းသားလည်းမရှိအာပြောလိုက်အမှုပညာရှင်နဲ့အေးထားပြောအောင်မယ်အဲ့အမှုပညာရှင်တွေတိတ်လည်းပြောချင်နေတဲ့ကိစ္စဖြစ်တယ်အမှုပညာရှင်ထဲမှာလူကောင်းလည်းရှိမယ်လူဆိုးလည်းအလုပ်ပညာရှင်တွေရောက်သွားတယ်နော်ဟုတ်တယ်နိုင်ငံရေးဝန်ကြီးဌာနကိုတရုတ်နိုင်ငံရေးဝန်ကြီးကပြောတာအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်အမှတ်ခံဒါကိုအချိန်ပြောင်းလေ smoothly ဖြစ်အောင်တရုတ်ကဆောင်ရွက်နေတဲ့အချိန်မှာအမေရိကန်ကနေပြီးတော့ smartly လိုက်ဖို့ပြောတယ်တဲ့လားဒါပဲအမေရိကန် yes အခုအာဆီယံနဲ့ထည့်တယ်ဗာထည့်တယ်ညာထည့်တယ်ပေါ့လေတခိုးအချိန်ပြောင်းလေတရုတ်ကလုပ်ချင်တရုတ်ကြိုးစီးပွားလည်းရှိမယ်ဗျာဆိုလိုချင်တာတော့ तू ကတခု तू ပြောတာဘေးအဓိကဘေးနော်အဲ့အကြဖြန့်ကတရုတ်ကအဲ့ဒါကြောင့်တရုတ်ကလှုပ်တယ်လို့ပြောတယ်နော်ဟုတ်ပြီနိုင်ငံခြားတဲ့နာထောင်ဒါယူရိုပက DW ဆိုတဲ့သတင်းဌာနကြီးကဘာပြောလဲဆိုတဲ့ဟာကျွန်တော်တို့ကြားပြန်ကိစ္စနားထောင်ကြည့်လိုက်ကြတာပေါ့နော်ခုနကိုရှေ့လေးပြောခဲ့ကြားပြန်ကိစ္စနဲ့ဘာကြောင့်ဒီယုတ်ကအဲ့ကြားပြန်ကောင်းဆောင်လေးနဲ့ကြားပြန်ဖွဲ့ပြီးအသေးအံလိုက်ဖမ်းရတယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စဒီယုတ်ကဖမ်းကြည့်ဖမ်းတာဟုတ်ဘူးသူရဲ့ pressure တွေလာလို့လို့နောက်တစ်ချက်ကသူပြောတဲ့ drug လောက်လာတယ်ငွေစီဝါနားထောင်ကြည့်လိုက်ကြပါ drug လောက်ဆိုတော့ကျွန်တော်အရင်တင်ပေးထားပြီးတော့ YouTube ပါနော်ကဲဒါပြောတဲ့နားထောင်ကြည့်လိုက်ပါဒီအောင်လဲအနောက်မှာတင်ပေးလိုက်မယ် discussion so you're seeing torture murder as well as very serious psychological threats that are being used in order to get people. Now, survivors of alleged abuse in Myanmar have been speaking to DW about their horrifying treatment inside a secretive so-called scam factory. Held against their will in an operation involving crime syndicates, these victims of human trafficking are forced to execute cryptocurrency fraud. Our reporters joined a team trying... Scamming and cryptocurrency fraud. Scamming crypto ဆိုတာတကယ်ကဘာတစ်ခုကဘာလုံးရဲ့ crypto ကတကယ် hot ဖြစ်နေခင်ဗျားတို့ currency တွေလေးလာတဲ့လူတွေသိပါပဲဒီ cryptocurrency ဟိုအတုလို့အဲ့ဒါလေးကြောင့်ဒီရလေးပြောသူတို့ကိုယ်တိုင်တွားပြီးတော့ယူရီးယားနဲ့တွားပြီးတော့ကယ်ထုတ်လာတဲ့၄ယောက်နော်to find and rescue them. The names of the interviewees in this exclusive report have been changed for their own protection. လူ၄ယောက်ကိုတော့ကဲထုတ်တယ်တို့ကိုယ်တိုင် taxi နဲ့ကျွန်တော်နောက်မှတွေ့တင်ပေးတယ်မယ် full story တော့ခင်ဗျားတို့အဲ့မှာကြည့်လိုက်ကြနော် are of there being use of torture in these compounds. You also notably have a very recent case. This is from last October where there was an attempt by a very large number of individuals, well over 100 individuals, tried to escape a compound up in the China-Myanmar border in the Kokong territory, and security forces actually opened fire. I can't need them to do a tara, do the loyames of your call, be a rural Emma stuck pin there. Be a lutia, your log at Trabira also to open fire, did a Kaya Toro DY. Resulting in deaths of multiple individuals who were trying to leave that compound. So, scamming
မြန်မာပြည်ကဒီအမှုတကဘာလုံးကိုသူကအဲ့ဌာနကနေမြန်မာပြည်နေဇက်ကနေပြီးသူတို့ကလုပ် scamming လုပ်နော် telephone ဟို telecommunication scamming နဲ့ cryptocurrency ဆိုတော့တကဘာလုံးရဲ့ PR pressure ကြောင့်အဲ့ဒီလူတွေကတရုတ်မနာနာကိုကင်ထားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်တရုတ်ဖြာတုတ်တရုတ်ကဆွဲစီရတယ် you're seeing torture, murder, as well as very serious psychological threats that are being used in order to get people to scam, but then also to prevent people from leaving. Indeed, very shocking. An article you co-authored in 2022 describes, I guess, a post-COVID explosion of human trafficking for labour in parts of Myanmar. Could you explain the link to COVID for us? Sure. So actually, a lot of the areas in which these pig butchering scams are taking place, they were initially built out for illicit offshore gambling operations that targeted largely Chinese nationals. Massive amounts of capital were poured into Myanmar. အဲ့နေရာတွေတရုတ်တွေအတွက်အဓိက gambling အတွက်ထားတာလည်းမြင် in the Thai Myanmar border area, the China Myanmar border, and other places across the region to build out these casino cities. Now, during the pandemic, what happened was the casino cities lost access to labor, and also the entire business model for the online gambling industry was pretty seriously disrupted by some of China's growing policies to regulate this. And so what you saw happen was these criminal networks shifted to kidnapping, shifted to human trafficking to start bringing labor in, and they also shifted away from the human trafficking တွေပါလာ operating the online casinos to perpetrating these pig butchering schemes. So you saw after 2020 that there was a very significant uptick in fraud, hitting initially Chinese nationals, but then increasingly going global as the scam syndicates started to traffic nationals from other countries, as it was difficult during pandemic times to be able to bring in adequate labor from China. And then they also started to roll out these scams targeting people in many different countries around the world. So we're seeing increasingly the patterns are that the scam syndicates are going after people in the United States, people in Europe, and really the rest of the world to a greater and greater extent. Jason, United States ကလည်းပါတယ် Europe ကလည်းပါပြီးပိုကြီးလာဒီ scamming ခံရတာတွေကအကုန်လုံးအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ကြီးလာ got about 30 seconds left. Our investigative team basically says that the problem in Myanmar is that the fact that armed groups control border areas, they can act with impunity. Considering the political climate in Myanmar, is there a way to change this? Look, real life insurance. Gee, up to $1 million. The Myanmar military itself has been the biggest enabler of a lot of this activity. It has, under its border guard forces, been, providing protection to the scam syndicates. Recently, you did see in the China-Myanmar border area an effort by some of the resistance groups to actually eradicate some of these scam syndicates, as well as to eradicate the presence of the Myanmar military that was on, again, the China-Myanmar border area. It does seem to have disrupted this industry to some extent on the China-Myanmar border. And so, I think one of the key things to look at is, are there ways to similarly begin cracking down harder on some of these scam syndicates on the Thai border and really in other parts of the region. What we've been missing so far is kind of a holistic crackdown that involves careful coordination between a wide range of countries. And I think if you were able to get that and able to deal a little bit more with the Myanmar military's role in protecting these scam syndicates, you might be able to make more headway. Thank you for your insights there, Jason. That was Jason Tower, the country director for the Burma program at the US Institute of Peace. Thank you very much. Thank you.
Let's get more on this from Lewis Sanders, who worked on that investigation. He joins us from Bonn. Welcome, Lewis. So how did aid workers in your report first make contact with the trafficked people? Well, they usually have a very narrow window from when these trafficked victims exit the compound and are usually told that they have fulfilled their contract, but actually they're usually being sold off to either other compounds within the vicinity or also those in northern Myanmar. And what they usually need to do is they have to cross into Thailand because the infrastructure is better for the cars, for the vehicles and whatnot. And so this is kind of the moment where the trafficked victims reach out to Judah and Michelle or other aid workers that are doing these kinds of operations and say, hey, look, we were just told that they're going to release us, that this is what's going to happen when we get into Thailand and whatnot. And oftentimes they also might even know that they're being sold off. And so this is the moment where actually the trafficked victims are making contact with Judah and Michelle and other aid workers like this. And they're the ones that kind of coordinate with them and share a lot of the kind of information that they can that's crucial for when they do make it onto the Thai border. For example, one of the things that when I was speaking to Judah about, he always mentions that, I have to let them know, like, if you stop at a traffic light, you need to jump out if you can. And there's other steps that they do take to make sure they are safe when they do these kinds of things. But it's usually actually the traffic victims who are first reaching out to them. And without spoiling it too much for people who want to watch the full documentary, give us an insight into who's actually running these factories. Well, we were able to trace cryptocurrency transactions from some of these scammed victims. ခုနကတော့အဲ့ဒါသူပြောသွားတာတော့အဲ့လွတ်မြောက်လာတဲ့လူတွေကပေါ့နော်ဒီ border နားနေပဲသူတို့ယူရီးယား border ဘက်ကနေပြထွက်ပြေးလာတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်ဒါလည်းအရေးတော့သိကြည့်ပါ And we were able to see how the assets effectively flowed into wallets that were controlled by KK Park or scam operations out of KK Park. And we were able to trace that to effectively one man who saw tens of millions run through his cryptocurrency account. And we've seen him and others like him placed in a larger network. Tens of millions of cryptocurrency တွေဒီကောင်အဲ့ဒါအဓိကအဲ့ဒါကျွန်တော်ပြောချင်တာ cryptocurrency တွေ cryptocurrency အဲ့ကောင်သွားကန်အဲ့ဒီ software တွေကြီးကျယ်တက်သွားပြီးအနောက်ကနေ pressure လာတာလိုက်တဲ့အခါမှာဒီကောင်လေးကတွေ့သွားတယ်တရုတ် passport ကင်လာတယ်ဆိုတော့တရုတ်ကမလုပ်လို့မရတော့ A larger criminal network that spans across Southeast Asia, but also the globe, and is linked to Chinese Mafia. And we're talking about 14K. Chinese Mafia တွေ့လားပြောသွားတယ်နော် Chinese Mafia နေပြီးတော့ဒီကောင်ကလောက်တာဆိုတော့လွတ်မြောက်လာတဲ့အဲ့ကောင်တွေကနေပြီးတော့ထွက်ဆိုချက်နဲ့ဒီကောင်ကလောက်သွားတာဘာမှဒီအသေးပွဲတွေ night club တွေဘာတက်တာလေးကြားပြန်ဒီကောင်လေးဘာမှစိတ်ဝင်စားဘူးဈေးကောင်လေးစိတ်ဝင်စားတာဒီ cryptocurrency ကိုသွားထီလို့ cryptocurrency နဲ့ global မှာသူတို့က scamming လုပ်တယ်ဒီကောင်အဲ့မှာတရုတ် mafia လဲကြားတယ်နော် Triads and effectively how this leads to one particular figure, one and triad the a data can do triad နော် Koi, alias Broken Tooth, and he is kind of the, let's say, the figurehead of this wide network that is effectively not only launching these scamming operations but also laundering the assets. And we're talking about tens asset အဲ့ဒီ scamming ရဲ့ fraud ရဲ့ crypto fraud ရဲ့ telecom scamming ရဲ့ crypto fraud ရဲ့အဲ့ဒီအပြင်မှာနောက်တစ်ခုကပါလဲဆိုတော့ပြန်လာထောင်းမယ်နော် KK Park or scam operations out of KK Park, and we were able to trace that to effectively one man who saw tens of millions run through his cryptocurrency account, and we've seen him and others like him placed in a larger network, a larger criminal network that spans across Southeast Asia, but also the globe, and is linked to Chinese Mafia. And we're talking about 14K triads, and effectively how this leads to one particular figure, Koi, alias Broken Tooth, and he is kind of the,
let's say, the figurehead of this wide network that is effectively not only launching these scamming operations, but also laundering the assets. And we're talking about tens of millions, if not hundreds of millions, that we alone have been able to see. Hundred of And have you millions. A hundred of millions money laundry lepa. Hundred of millions money laundry loader. Don't money laundry, cryptocurrency, telecom, scamming. I don't do that. Deal mafia ne tribe. So I do a wishy got it. And I know. The yoga. Don't be Kanaya. The yoga. Myanmar. Don't be. The yoga do low gin, do low adam. I don't. Now the check. Go jelly be over a muisi or Bamamba, muisiwa. It's a Bamamba. Jarno. Good. I don't come out. Nene. The cave Lila. The Mabdor and Timio. Julia. Nene. Who that do not 30,000 to get the dinner. So, the two Lulia. I don't understand, but look, you are not a name. No? Okay. So, you knew me in that time. So, no, Name cheap popularly. Like be a Naton, Naton, a Miada Kaya, drop all one in Miada, Projin, and Pure Kaja. Maruale, the Louis the Dini. To get it in like that, no? Good job, your Margaro. Now, the job, not tonight, and don't I do to me on me or about it. Nyain Chan Aung, Alambe, Kunam, me or get your alley to check, not out Gilaya, no? Oh, to my Bama machine. Edo, Tenoga, Ojo on Saha. No, Uong San, and never, Pobido, Pendores or a case out of Yora. Uong San, go on Sans or a Ludio Hart. Uong San, 9 years the Matayao in never, Pendores or a case out of Yora. Edo, Uong San, 9 years the man, a Pelon Sajoko, General Aku, Chopido Job. Sanowarilla lay any the Tongoa laser shema, Pama Piga, Lula Yia. Sanowarilla lay any Tongoa laser shema, Pama Piga, Lula Yia. The Yobiga Lula Yi Broma Yale Soro. Nasata yet Kula Tongoa laser Kuba, the Yobiga Lula Yia. Happy omen, no? Pama Pita the Nino Jabima, the Yoga Lula Yia. Camaro Bioli and Mositone Cosilone, Era de Canatao. Lula ye case out in Dora, Mosilone, Cosilone cannot be my better. The Yobiga Lula ye. Ari a chain roga. The Yobine, Pama Pine, Gondo Yisura, a good kilo machine am ho. Ojo on Sano Pillow Sajo, choked a chain no one, Tongua laser con a chain in one so the Yobima. Sajam, he thought of me, the Yodia, not just so pianida, Pama Piga Shampiro. Kachimpiro. No? The only Nesakani and Nangani, a go, Mahamedi, the Bama Piga, a young chanani, a chain. Bama Piga, a young chananida, the only Locongo Buri by the Shidamo. Joseni Legulo Kisani, the Kisam Hope. The Bawata to the Biono, Town Goya, Liz and a Shikuni Mema, to the Yarachima, Joseni got Kimasabu, de no. To Biodore, no? Okay, no? Alo di Jamatano, the Jarno to be over kid, Miss Howard, no? to the Miri Gitari, Ari the Bama Kisani about Payanza Tago, who did a chain. Payanza Tago to Mato did a chain to Biodore, no? Jarno? To Biodore, Payanza Tago, Mato did a chain to Biodore, no? Okay, cannot be matter then could cut down. You didn't say that thing, Billy.
no jade what the Chinese call the stone of heaven up until 200 years ago လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်200 okay လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်200တဲ့လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း200တဲ့ကြောက်စိမ့်သည်တရုတ်နိုင်ငံ၏ကြောက်တွင်းသမားများတွင်စာနမူနာဖြစ်သောဟိနုနွယ်ရွက်မှအဖြူရောင်ကြောက်တုံးဖြစ်သော nep fry ဟုအမည်ရသည်ထို့နောက်မြန်မာပြည်မြောက်ပိုင်းတွင်ကြောက်စိမ့်အမျိုးအစားတစ်အမျိုးကိုတွေ့ရှိခဲ့သည်လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်200တဲ့1948ခုနှစ်ကိုပြောတာမဟုတ်ဘူး History of Myanmar jade mining okay mine made their first appearance in 1837 1836 မှာ Captain Henry obtained okayမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ကြောက်စိမ့်ရဲ့ရောင်းဝယ်ရဆယ်စုနှစ်ကလေးကတရုတ်နိုင်ငံမှာအရင်းမြစ်တစ်ခုဖြစ်တယ် MGE မြန်မာကြောက်မြတ်လုပ်ငန်း182နှစ်ကြာလေပတ်ပြီးလုံလောက်သည့်အရေးကြီးရှိတဲ့နိုင်ငံပိုင်လုပ်ငန်းတစ်ခုဖြစ်သည့်မြန်မာကOkay နောက်ပြီးတော့ Mogo Ruby Mine အကြောင်းပြောမယ် Mogo Ruby Mine က very since AD 500ကလေးရတွေ့ကျွန်တော်ပြောတာမဟုတ်တော့တရင်စာတယ်ကျွန်တော်ဖတ်ထုတ်ပြပတများကို AD 500ကလေးက Mogo Jai 1တွင်တူးဖို့တွေ့ရှိခဲ့သည်ဟုဆိုတဲ့ကျွန်တော်ပြောတာမဟုတ်တော့တရင်စာတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်ဖတ်ပြ Okay Okay. Chào xây mai ngủ. Thao xia 38ခုနှစ်ကတည်းက English captain ကစတင်တွေ့ရှိခဲ့တာတကယ်တော့စတွေ့တာ1836မှာသူကတွေ့တာ mining စတာ1839မှာစ Okayအဲ့တော့ပရိသတ်တွေဟို ကိုအောင်ဆန်းကိစ္စအောင်ပြောအဲ့မှာကိုအောင်ဆန်းတိတ်တယ်ကိုအောင်ဆန်းတိတ်နော်အဲ့မှာဒီပြောမှာဗျာဟုတ်တယ် Okay ဒီမှာဆက်ပြီးတော့နားထောင်ကြည့်လိုက်တချို့ဟာလေးတွေကြော်လိုက်နော် ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းခေတ်ပင်လုံစာချုပ်ချုပ်တဲ့အချိန်မှာတိုင်းရင်းသားတွေကဗမာပြည်ကိုစီးပွားရေးအရာမိခိုးရတယ်ပင်တိုင်းရင်းသားတွေကမြန်မာပြည်ပင်မကိုမိခိုးရတယ်ခုနကကျွန်တော်သတင်းစာဖတ်ပြနော်ဘယ်နှစ်ခုနှစ်ကတည်းကတိုင်းရင်းသားတွေရဲ့ညီကြီးကဘလောက်ချမ်းသာကြွယ်ဝမှုရှိတယ်ဆိုတာလူတွေကတကယ်ဗျပင်လုံစာချုပ်ချုပ်တဲ့အချိန်မှာတိုင်းရင်းသားတွေဟာစီးပွားရေးအရာဤပညာအရာအခြေအနေအလုံးအရာပြည်မကြီးကိုမိခိုးရတယ်ခမရတို့ဒီနေ့ခေတ်ဒီနေ့အခါဘယ်စာချုပ်ကိုပဲချုပ်ငါတို့ကတိုင်းရင်းသားတွေအပေါ်မှာမိခိုးနေရပါလားဆိုတဲ့အတွေးအခေါ်ကိုပြည်မကြီးကလူတွေတေးသေးချာချာခေါင်းထဲမှာထည့်ထားဖို့လို့ထပ်ပြောမယ်နော်ပင်လုံစာချုပ်ဆိုပြီးမပြောနဲ့ပင်လုံစာချုပ်ချုပ်တဲ့အခြေအနေတုန်းကတိုင်းရင်းသားတွေတောင်ပေါ်ဒေသကသူတွေကပြည်မကြီးကနိုင်ငံရေးကိုမိခိုးနေရစားကအစငချောက်ကအစမိခိုးနေရဒီနေ့ခေတ်ဒီနေ့အခါဒီနေ့အချိန်ခါမှာတိုင်းရင်းသားတွေဟာခမည်းတော်ပြည်မကြီးကိုမိခိုးနေစရာအကြောင်းမရှိတော့မိခိုးစရာလည်းအကြောင်းစကားတွေတလွဲတွေပြောတယ်ဒီနေ့မှမိခိုးစရာဟိုးအရင်တည်းကမိခိုးစရာမရှိဘူးမိခိုးစရာမရှိလို့သူတို့ independence တောင်းခဲ့တာကျုပ်အရင်တင်ခဲ့တဲ့ဗီဒီယိုတွေသွားကြည့်လိုက်ကရင်ဆိုလည်းသူ independence တောင်းတယ်ကရင်ရွာလေးကိုအောင်ဆန်းကမိရှို့တယ်
အဲ့မှာအင်္ဂလိပ်ကအကြီးကဲရှိတယ်နော်ရှမ်းကလည်းရှမ်းစော်ဘွားနဲ့သူနေတယ်သူတို့ data ဘလောက်ဝင်ရှိတယ်သူတို့သိတယ်သူတို့ကသူတို့အဲ့ပင်လုံစာချုပ်တောင်မှနှစ်ခေါက်ပြန်ရတယ်ရှမ်းကမထိုးပြီးတော့နော်အင်္ဂလန်ရောက်ပြီးတော့မှအတူတူပဲလို့ပြောတော့ပြန်လာရတယ်လူတိုင်းကသူတို့လောက် history မသိဘူးထင်နေတယ်ရွှီတာတော့ကြည့်ရွှီပေါ့နော် history ကိုအမှားကြီးလုပ်တာတော့မကောင်းဘူးဗျတလား history ကိုအမှားကြီးလုပ်တာမကောင်းသူတို့တွေအဲ့ဒါကြောင့်ပင်လုံစာချုပ်ဆိုတဲ့အတိတ်ပဲပင်လုံစာချုပ်ဘယ်သူတွေပါဒီကနေ့လူတွေတရားမှမပါဘူး including ရခိုင်တော့မပါတာ hill straight ပဲပါချင်းပါမယ်ကချင်ပါမယ်ရှမ်းပါမယ်နော် hill state လို့ပြောတာအဲ့တော့ hill state တွေသူတို့ကသူတို့တီးတန့်ထွက်နေကရင်ကလည်းအဲ့ part of the hill state တွေကနေပြောဒီလူတေးချာပင်လုံစာချုပ်ကိုမြင်ဘူးရလားမသိကျုပ်အရင်တင်ထားတဲ့ဗီဒီယိုလေးမှာရှိပါတယ်ပင်လုံစာချုပ်ကိုပြထားတယ်ကျုပ်ပမာလိုလဲဘာသာပြန်ပြီးတော့တင်ပေးထားတယ်နော်အပိလို့တိုင်းရင်သားတယ်ပင်လုံစာချုပ်မှာမျှလဲဆိုငါတို့မြေပြန့်တစ်ကြက်ရမင်းတို့တစ်ကြက်ရမယ်ဆိုပြီးတော့သူကမျှဘာလို့ဆိုအဲ့မှာကြောက်တံပရိညာတွေဘယ်နှခုမြင်တည်းကဒီလိုရှိတယ်ဆိုကျွန်တော်ခုနဖတ်ပြပြီတွေ့တယ်နော်ဒီပေါင်းရာနဲ့ကြည့်တယ်ရူဘီဆိုရင်8500ကျဲကျွန်တော်ဒီတန်ရဇာတာလေးပြည့်တော့10နှစ်နဲ့ခွဲထွက်လို့ရတယ်မကျင်နိုင်ဆိုပြီးခေါ်ထားပြီးတော့စစ်တပ်အင်အားကြီးလာတဲ့နောက်မှာလုံးဝခွဲထုတ်လို့မရတော့စစ်စခန်းတွေလာချဟို American လို့ပေါ့နေရာနှံ့မှာစစ်စခန်းတွေချနော်ဆိုတော့ပြောပါဒါပေမဲ့ history အမှားကြီးတော့မပြောကြပါနဲ့ဗျာအဲ့ဒါလေးပဲပြောချင်တော့ပါဒီအမှားလေးဟိုသိမပြောဗျာโอเคပါဒီကဲbye bye